bangi mi. Tana, mag-inom tagto. Uhaw man ta. Hadlok man ko no. Maanig kalibutan. Spider-Man! Pag matug na taoy, pagkatog nila. Guys. Pagkadamgo ni Rosita. Yan, nagkinlo man sila. Basin mo adto ra ko sa kalibot. Nahadlok ko. Ano man ang kalibutan hadlokon? Kaadtoon man ko sunok nakalibutan. Baw, murag pangit ba ni nakalibutan? Gusto ko mo balik sa sunok kalibutan. Like for part 3.